Hi friends, lamsok norokno ani channel o. Friends, chwng nugwi mankha swkango bwrwi khoroksa siklino khoroktham siklirok bumani. Belai kheno bukha, abo nugwi belai no khairok susu wngkha. Kwbangma borokno hasteni kwbangma borokno kha yokjak o bujakmani bagwi. Chwng tamoni bagwi bujakha, bahai khe bujak, chwng abo sai mankha. Hinkhe chwng khakchangtwi khnakha je bunairokni phaisingtwi hinkhe borok je o bujaknai sikli rang khogo, manwi hamya chao, drug chao, abo hairok hinwi. Hinkhe tak chwng tei kisa khnajaokha je bujaknaini bukhuk-twi je o bunairok se samung hamya khlaio, sak phalo hinwi. Main reason hinkhe tamo saiman oro bulaimani, abo phaiya swkang main reason hinkhe omono swtwi kuphurmani, abono reason puila. Aro hoite se aborok twrwk twrwk ongkhorbai. Je bunairok phiyaba kok sawi wngkhamo thapra bungjarwi a je bunai bujaknai chwraino ani amo hai khlai khe chakmo, phiyaba je chatwi abo hai khwnai sap rwui, bohogo lathi rwui, mwkhango lathi rwui, bokhorogo lathi rwui bumani abo belai khe chaya. Abo jodi FIR khlai thang khe romjagwi mano, abo hai khe bumani sikok phano wngthun, makhok phano wngthun, drug phano chathun, rang phano khogra thun, police tongo, amo bagwi law tongo. Abo hai khlaiwi law ni samungo naharmani je bunairok khoroktham, je bumung bo sakha je bujaknai sikli, hai phano ang oro saliya. Je o khorokthamno abo hai khlai je borok samung khlaimani abo belai kheno chaya. Borok bumani teibo se chaya so, tamni hinkhe bongni je bisingo samung huiwi khlai tongmani abo manjagwi thangkha, nukjagwi thangkha swngcharni mwkhango. Tabuk khe main reason chwng sai mankha, swtwi kuphurmani phaisingtwi se je main reason. Pori yakarwi se obo hai khe sakno, obo hai khe phalwi tei drug chawi tongmani abo chini dophani bagwi tei belai kheno chaya. Chini dophani simi ya, abo buini dophani bo chaya wngwi mano, chini future ni bagwi belai kheno chaya. Tamo khe bongni khwio je chwla sikla kaham kaham pori tongnai, swrwngwi tongnai rok bo aro kwchai mano. Jodi borok kukubuino amtwi khlai tong kha khe, tak bo confirm saimaya kho kukubui borok abo khlai tong khlaiya. Je o bujaknaini khuktwi chwng khlai manmani bisingtwi se ang sao. Kisa news channel rok bo belai kheno uanama. News channel rok bo belai kheno uanama singcha. Tamni hinkhe je news channel rok borok jodi executed ta kha khlai belai khe je news channel chalok belai no sijak wngwi no chalok khna hinwi. Phiya ba kaisa kusu boni YouTube ni guideline khai to belai kheno borok violence khlaio. Jodi abono borok no je borok je report rwmani abo jodi kukubui khlaiwi English bai abono report rikha khe channel se terminate wngwi mano. Recently chwng news nukha, tini nukha ang je khoroknwi nogo habwi bwsaino chuak barna horwi je rape khlaimani eba rom phraimani. Je aro reporter no ang belai khe uanakha nugwi eba mwnwi muchungkha je twma kokno use khlaiya abo hai khlaiwi je samani a kokthai use khaimani belai khe chaya news reporter wngwi. News reporter hwnkhe saima nango bo jagao bo kokthaino rwna nang. Je bini o kokthai use khaimani abo news reporter ni kokthai ya. Abo hai khlaimani abo news reporter rokni samung wngmaswk wngya. Do thik no, news reporter ni o kok samani hamya bo direct swngkha, abo swngno bo kwrwi phano swngjak tingkha. Phiya ba je media house o tongnai borok le saima nango je editing khlainai, jephuru o kokno sao aphuru mute khai nango. Mute khlaikha hwnkhe a kok khwnaya wngwi thango. Abo hai khlaiwi rikha hwnkhe chakhumu, phiya ba editing bo tamo khlai TRP ni bagwi khlai riya. Anywhere TRP mang se tabuk, teisa phano rang. YouTube bo je violence khlai tongo, abo khe to borok sai manwi da khaikha eba sai maya wngwi da khaikha, abo ang to sai manya, kha khlaio sai man twi da khlaiya hinwi. Tamni khe phabar phabar editing bai khe video upload khai khe rang kwbang kwbang phaiyani. Phiya news channel no okra simi naiya do, chwrai hoite okra jora naio. Kaham khe news channel bo naikolna nango je kokthai rwmarok, abo khe direct kokthai rwmani abo chaya. Nwng shoot khai thikno kokthai je nwng saui shoot khaikhe abo shoot khai turi. Editing khai phuru nwng mute rima mle eba kaisa eko tune phani mano tut sakai nini wng thango. Amswk khlaiwi raw, direct raw no phunukmani je raw sound no phunukmani abo chaya. Future o abo hai ta khlai ta kha khlaio. Norok ang simbuya, kwbangma comment ang nukha, aro kwbangma comment naidi je a news channel o norok nokni video upload khaima phuru norok comment por naidi, baksa borok por naikha khlaio. Aro bo hai so takhano jora tongkha, abono trim khlaimano, cut khlaimano, online tei kaham khe check khlai khe mankho je o kok samano. Friends, norok sotorko tongdi, town tongmani chwla sikla rok, bisi especially norok kisa sotorko tongdi. Bwrwi rok bo je abo hai rok bai ta kwrwng thun. Nini tongmung bai se nwng wngo, nwng kaham khe jese hamya nini gana phai phano wngwi thangya, borok bai kubulwi thangya. Kwbangma town tongnai sikla sikli tongo, kwtal thangmani haba maya, dol kaham bo hamya bo siniya. Saichung dol bai chaichukdi Agartala o, dol dol aswk tongnani ta chaichukdi. Dol kwbang kha khe amo haino potre pot hamya phaio, haino involve wngwi thango aro. Friends, norok tini bagwi jotono.